Bangso executive meeting mate claim bang amaya long chedon sarpen hundor phang chuaphan chairman lapen Daniel Teraphan vice chairman arpu pekponlo tudam tang pai pain koi ra hiniani dolamara lems kilik padodet pen pini chitini phai crane or kebani amsi lems chairman arpu pekpon thekpinlo Rabeng long life kena arab dona pha ini no ali libat dolamara cooperative society mate lems office ong sido possibly ke bang mala ke kedam tang pai ciklo taring ko ini bangso lems satu chat kilik today ada ini ciklo yo chok kaya phila bangso first executive meeting dolo bangso executive meeting lo si lems chairman command mala pen vice chairman command mala bangso alam tum ciparai pon lo si today ada ini ding ha ini lems lo chairman ke mana ke hai hundor phajo lo pen vice chairman Daniel Tera alam tum si lo bangso lems lo peneng pen Kebang gila ni kan kuat dapat misen dan kacari dia pada antum cingwai tahu mesti alah tu penelam tesi kacari fasilili bori pol Department arona bang Putin kachini ne ki doko jok na pen ratchari abe kachi sana tumon ki jap ajok executive meeting anparta chairman ang hoy kachi pek papichet asonlo anparta chairman ang hoy jongsi kangwai chikloi John Lip Pulote department pensi chairman ang hoy nang chitoy po Bangta Lems Secretary Ronjon Teron Penajok Board of Directors sa Tumaphan Phasi Mei Nilinlo Bangso Melong si Chedon Sarpen Hundor Phangchuaphan Chairman Lapen Daniel Terang Phan Vice Chairman Arpu Pekponlo Napenalang ni Tumaphan Karbi Puhopen Archupon Zat ham di klempon di man sini tu man sini dulu so kita aduh kalau ni jadi terus yes shareholder bang keniri tumla so large size multi-purpose labang so lems long pen le langgam no pungte apai bang komplit hangyang la nasi labang keniri tum an pen ni tum la office atum pen cingbai pensi nili tum aku la bangku bangkete bat pompo la pen nili tum akamatha bangke lehno then non headong setame pinia me betame nili tum che than pon lo de kedam tang hut nili tum committee aprang hut pen nili tum ke claim pon apa ring pen cheng lok la katok ko pen jong si nili tum kapre la so taxi BKK sa la pen kuwe rubber la hai putak nili tum ke en pon tang do la hai pen jong si nili tum claim pon prong te Kenang anak tu mapan di tu lapen hal tu mapan nak kenang je hormu la anak bat la pugli sitame mane asu ke admission of anak siksak do mane bang ke further hires kacaudi dan dia fan hong kacaudi dan dia fan papai si fan ke siksak do burung te ni tu mahin ten la hai sitame ni tu mathapon Nielong ningkan phong bang ki claim kedam ki messenger phanta chithan chipari ponlo Dolamara pen ajison long par Karbin long life